İdris. Cumhurbaşkanım nasılsınız? Sizi çok seviyoruz. Her zaman destekçiniz. Allah yolunuz açık etsin. Allah sağlıklı uzun ömür versin. Size daha güzel günlerinizi görelim inşallah. Çok teşekkür ederim. Bakmayın. Kaldırıma geçer misiniz? Biraz zor olur abi. İşte daha kolay. Şampiyonluktan sonra tamam. Hocaları içtiniz mi? İşte mi bozdun? Hocaları içtiniz mi? He? İçti. Beğendin mi? Güzel mi? Güzel mi?